Collacies, collacios, otra nueva ruta. Nesti casu la cabera en bici d'estos díes en Gran Canaria. Veis equí, toi en Ayaguares, mirai qué guapu, y una subida mítica. Aquí aparte ye donde ta la cima Pedro González, ¿acordáisvos? Este asturianu mítico que tuvo, que foi comentarista de Televisión Española, acordáisvos de la Vuelta y todo eso, y tienen una cima allí arriba, que ye onde voi subir, y, como digo, un llugar perguapu esti. Voi seguir, ya vos amueso yo lo de Pedro González. Ta agora, ta agora. Equí sigo subiendo, mirai qué contorna. Bueno, despídome d'esta cabera ruta en bicicleta. Equí, como veis, ehí ta al fondo el faru de Maspalomas. Y equí tenéis lo que ye el Pajar, esta población. Y mirai la contorna, qué guapa, equí na islla de Gran Canaria. Ya voi retornar güei la bicicleta y aínda queden unos díes pa caminar un poquitín aquí alredor. Fallaríame que vos prestara los vídeos esto de les rutes. Y más nada, tais oyetes a les mios redes sociales, que diré espublizando tamién vídeos d'Asturies y toda esta historia. Venga, ta llueu, ta llueu.